Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponikta Tarapung arat nonputa malu sarma kaselam piato warsi chileng nang bomlang. Non ke khibom nilip MSC pobitro rong pitami tarapung arada phan kelang pangkreviason. Nilip lakhain kora phoke parlo tarapung arada tum pini arnianta sorkar pen PWD atowar pipe lapen mesian atowar kachelengjia phananta ave. Pinpur dami SDC Sorkar ave aprang 1916 aningkana hut inut bipar biha ke claim abang inut malu sarma biharia munit company pen hala soa hut thenki ching thengpi kesana hut towar selam pite kanglo la soa towar sinon puta tarapong arada tumke hopta ke choji aphan dolamara ahi thian chojor chonam dunnang bomla lapen tarapong arada tum towar ke dam ke wang ahut chethan ponsai non puta majok a sorkar aphanta kachoroji mowi pinlang puta chethan pon Lapen penang anarada tumke malu sarma aphan ke choro nangji alangli tarapong arada phan nangkama thapen ajoksi hala sahut towar nang selam pite kang loputa rada tumpen ningje pon nangli ke napen lo nalge nilipu here inglong pe tarapong so di non ke dam ni bangke non ke dang ke nili dalam radan tanda ke hai nangle phan kar jukang tungela lo non nangle tumla tarapung pen ke dam ke bang nang tum ko son lo kisung misen son ma ningkreng barekha ahong lo la bang so tuwar bang ke nili tum ke dam ke bang siksak pik atheni tum duk pik athei ko pilma alik henu pen dang lok la pen ni tum ke do dim pen dang lok pen tan lang pen hobitha ka ve la pen parda me ali hobitha ve piniani ta comment tu pen ne la dang bang so tarapung ha warta hala bang so atowar ke ki me ke wan ta be bang so sina wan bang so na wan pi ke koloma Sorma malu sorma je ba malu sarma di bang so ali ke malu sorma si tarapung ha war phan ki misen ye phan tu hala bang so sin tu na wan blok se la bang so blok kam klem husi la bang so tawar ke me ke ba la se non bang ke nili tu bang ke la bang so tawar ke misen ye phan bang ke situ okor hala phan ke ni tum jom de se ma tu mama ni tu la bang so ha war phan aki me ki nang piya bang phan si la hanen tu sapori oh nama ke kasi labang so tarapung hawar ke misen je phan ali ke misen je phan ni chbaduk pi bang dolete la halan ni tungke la phan sa por lo okay ta choro lo se nili hin penge lanse na phan chini chala Lapen pinpur dami aning kandang kachelara sonsi sorkar atumta nang chelar piglo sidami KARBI ANGLONG pen kachelar dunde naike tarapong henlo se chelanga thayave osomar loke charle athayave network ka pen chenglok sungpik anlo lapen nilipen ke thege dingatum nangke rap pangkrevian parta nilip MSC pobitro rongpi nonke khibom MSC dopetta nonputa tarapong aradatum kachoro athai ave pinlang lapen tarapong aradatum ke soarlo mate sarpi maratum sitamai ahem tampen tangka kachu hangdam puta ave lasitowar anke nang hutpi tami puta rad atumpen ningje pon Dwarbagori anat husi chokha dunang bomlang puta rada tumpen chethan pon lapen kerap nang picheta musuri pekar omsi nang pichot nilitum ke nang sotke towar nang jipulo sitami non puta nang pipe lapen ke junalangta mesen nang pipe la sitara pong rada tumdo antame ningduk pik anlo puta rada tumpen ningje pon non ke wangji MSC kilik ahut ke komat a sorkar tong kopai ke do pone non amat ke ningje theklong avilang puta rada tumpen pherangkia tumka humri damahut nangje thandun tarapung pen dorsing tokbi KARBI ANGLONG news langsome PLP school ahem ningkan ke thomsose chainongaroi pemande Lakhakre Troxy Soteng Henta constituency angkang arlo Kaipani Chondro Kiling arongalong langsome PLP school ahem ningkan ke thomsosi chainongaroi pemande Pinpur me jasimet bangso langsome PLP school ahem chainongaroi chemanang koklake lothan bang soi nogen kiling ningkan ke thompleng de da phita mena sai chedamde chepanung kuga joksi manang koklu bangso school along table desk bench lapen school uniform hai hoita thangnat tawi Anchota kalisi school office room anta ave lapen school along ben kelong nangji asona mungdo anta thangnat asonta longpon pe lasi education department ahin pen sodak pen lothan bang nogen keleng aphan ingsai ponvek nangji pusi hadak arong arada tumpen ningje pon athe pir thea longke education hello thepar pik akenang sot education jong si ave pulotangte
ke paprang je ko andoma paprang un eputa ningje ponthu rong mong wepen jonasing tiso KARBI ANGLONG news acha nang le tum pen la dak ke kopia dim lo ho Kaipani LP school high school la men bang ke Kaipani LP school di bang Kaipani LP school po mo nang ke non nang le bihe koi noni tum la bang ke langkhang head branch KARBI lo chali asong pen si ni tum dakan nang ke humri la si ni tum batai da arjulong je Kaipani LP school pene than bang ke bang we ahoga besi pu arjulong la si la so puthak sin tum pini lo chali asong pen si tame chua batai ta bang lo tame than bang phan chitong te la si pini le tho si tame ni tum langkhang head branch pen nang humri lo la si dak arong ame kartum da dolo la si nonateng puriborton adin pulote ilitum bihekoi la hikha puthak bangke kenang sot la so hikha palong ji kethek bek nangi pulote than bang wangsi la somar tum han than pamika ke pulote nonakai din ke la son bangke hengno la sin tum jasemet ki pudam kang tung bangke non la dak Kaipani LP school long athan bang phusita me regular continue bang wer nangji la benjong si la son thak continue bang we pote ni tum KARBI lo chali asong hin pen ke me kapra step sita ke chesong sita me intang rak pen dengnang kok po usni tang te la dak dang ni tum la dak long bet ma mang ta long ga plek la dolang o ni tum pudam pulote la dak non ke Kaipani Kaipani cheklang so ahawaralong BJP board vice rally ke padopon Thereni Phaikre Trok Arni Lakhakre Troksi Socheng Thenta constituency area Kaipani cheklang so ahawar committee pen patir piponsi BJP board vice rally padopon Labang so board vice rally ke padopon ahut Bang Trokep so se SDC pen alang litum BJP along chepa ogdun Lapen chaidong arada tumaphan towar lapen dolong sitami ake haipi kacherong pipi ahin pen opening tekanglo Lapen MLA scheme pen ICDS ahem anujok sitami sompi tekangsi Kaipani cheklang so arada tum aning arongsi non kewangji MSC kilik ahut an so se cherap cheto dunji puta cheklang so arada atum pen lamchak chipidun Lapen labang so board vice rally ke padopon ahut lunse piatum penta aliracham pidun Labang so board vice rally kibi ponahut self help group atumaphan swing machine ronpon Lapen Anganwari center building sitami foundation stone late ponlo Lapen labang so amayalong nangkache tongdun local MSC mate EM ake haipi kacherong pipi Socheng Thenta constituency president Sam Ingleng BLCC chairman Kamsing B Mondol JS Chandro Ronghang Mondol vice president Bura Singh Thangcho ST Morcha JS Ram Singh Ingti BJYM President Admin Teron atum pen chetong dunsi mesen pen bang somai pachun pon pusi berta ripdun long Rong mong we pen Jonasing tiso KARBI ANGLONG news Khorsing Teron ahem mechoden Fuloni Loring Thepi polling station ke par lomate ene chatowar pen kahelo kilometer thongke brapho andoji langsomepi sarlok teron arong amikar Khorsing teron pu ahemalong adapor phaibaji kebra atite mapor malom men meki thur urpen ajok hemme chodet pu pherangke atum birta arjulong si adimak longan pale damlu Adim an pale damsi ke phove katum ahem phwatum pen koson pensi ke chopon long pop mapu chethan pon Kachongdat mate Kam ka choklem ke dam et ajok hem amonit inota ka videt pen ajok hem meke chopen monit aprana banke inota kana hok pon avilang meke chopon det ke sarkar pen ke ronpon asolara bank kang bop plum ajok adong het ke do bike aphan le rok ajok methur urlobon puta pachini pon lapen alang le tum kana hok dun bike abangta cheklo joni wetlang ke namdam adam anta chetu jujje pinlang bonda meke rap ajok chopi laplo lapen ka chobirtia son anmate arphek atangka penchenglok lakrehini na hok dunlo lapen ahem peari soksang anta na hok pon laplo kedoji ke chojia son anta avelo la so jok ke phowek ahem to na tumpen KARBI ANGLONG autonomous council ke ja tummati phuloni MSC dorsing rong hangaphan nangrap vek thalapen nangrap vek nangji nelitum ke do thai ke chua thai ta avelo lasi nangrap vek nangji pusi choning report